Nyang keunam, wa iza mata fatbi'hu, meunyo na ureuëng meuninggai, jak ikot. Jak bak jeunazah. Dan geutanyoe mak nyang lôn peugah baroe, alangkah bahagia geutanyoe bila seandainya tanyoe meuninggai, aneuk teuh nyang seumanoe jeunazah tanyoe. Tanyoe. Pakon teungku bahagia teuh nyan aneuk nyang seumanoe? Meunyoe gob gata-gata, mak. Nyoe gob cukôp gata-gata, kadang hana jak tuoh kiban nyan siksa sakratul maut bunoe hana jak tuoh gob. Tapi aneuk geutanyoe nyang na ileumèe agama, nyang na pendidikan agama, dia paham. Karena sakratul maut nyoe cukôp sakét. Cukôp sakét sakratul maut. Nabi Allah Idris ka lheueh geurasa kiban sakét maté. Bak saboh uroe, Nabi Allah Idris teungoh duduek-duduek geucungcok. Karena Nabi Idris adalah bapaknya jak penjahit. Cungcok, cungcok, cungcok. Seurang cungcok, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar." Dia siap bajèe menuju ke fakir miskin. Singoh cungcok lom dalam keadaan bekerja, mengucap tasbih subhanallah kepada Allah sabe-sabe hingga malaikat rindu kepada Nabi Allah Idris. Nabak Nabi Idris adalah Abu Basyar, Basyar. Hingga lé malaikat rindu kepada Nabi Allah Idris, karena Nabi Idris nyoe cukup rajin beribadah. Ingat lé tadi Allah, "Ya Allah, neupeuizin kepada lôn untuk lôn jenguk kekasih lôn Idris, ya Allah." Silahkan, turunlah malaikat dari langit, keunoe bak Nabi Allah Idris. Oh, iya. Tepat itu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Geubuka lah pintu Nabi Idris. Ban buka sidroe ureuëng agam cukup tampan. Cukup gagah. Entah nyoe pasti malaikat nyoe. Nyoe Nabi Allah. Pakon teupeu? Karena hana manusia lagèe nyoe lagak. Tamong. Tamonglah malaikat u rumoh. Ketika troh u rumoh, geutanyong lé Nabi Allah Idris, "Hai malaikat, peue tujuan neujak bak lôn? Peue jak trép nyawöng lôn nyoe? Atau peue jak ziarah lôn?" "Kon, ya Rasulullah, lôn jak neujak ziarah droeneuh. Nyang trép nyawöng kon urusan lôn, urusan malaikat Izrail." Oh, meunan. Akhirnya setelah berbincang-bincang lheueh peugah haba-peugah haba, geukheun lé Nabi Allah Idris, "Hai malaikat, sang ilôn penasaran, ingin sang rasanya neuk lôn rasa kematian sidroe kiban." Uju malaikat, "Bèk kon-kon lakèe." Uju hai Nabi Allah, "Bèk kon-kon lakèe. Meuninggai nyan, buet maté habéh nyawöng nyan bèk." Hai galak harôn teh tiga. Cit lakèe bak Allah lé. Aduh, hai Nabi Allah, kiban na? Cit lakèe bilèe, malaikat keudéh langèt. Keudéh langèt. Ya Allah, kekasih droeneuh Idris lakèe meuninggai sidroe, ya Allah. Jeuet, jeuet, jeuet. Nyan cit ka meutuléh dalam kitab lôn bahwa Idris akan merasakan peue nyang lakèe nyan. Tapi duek udép lom. Ka keuh kheun lé malaikat Izrail, neutariklah nyawöng malaikat, neutariklah nyawöng Nabi Idris. Nabi Idris ka teu'éh, neutariklah pelan-pelan, bacut-bacut, bacut-bacut. Tarék nyawöng pelan-pelan. Ka lheueh neutarek, selanjutnya neupeutamong lom roh bak seuet. Ban ka lheueh neupeutamong, neutanyong lé malaikat, "Ya Nabi Allah, lôn kalon wajah droeneuh ka pucat, bibi neuh ka tho, mata-mata ka hi agak meuhitam. Peue lé brat that-that sang sakét maté nyoe?" Geujaweueb lé Nabi Idris, "Wahai malaikat, sang lagèe teulah lheueh lôn lakèe cukôp sakét maté nyan." Nyang beutôi neupeugah, "Wahai malaikat, padahai bunoe cukôp pelan-pelan lôn tarek nyawöng droeneuh, wahai Nabi. Karena droeneuh sidroe Nabi Allah, Rasulullah, kekasih Allah, maka lôn tarek bacut-bacut sakét nyan." Sakét, wahai malaikat. Ya Allah, kiban rasa sakét maté lôn, hantom buet tarek-tarek nyawöng lôn, tapi hana tu'oh kiban sakét nyawöng teubiet. Bunoe, wahai malaikat, nyoe cit lôn gambarkan bak droeneuh bahwa sakét maté nyoe lagèe umpama kaméng nyang tapluek kulét-kulét, udép-udép, tahinggak-hinggak, tahila-hila. Kaméng meusireuk tasie bak takue, hai ka teuhie kulét mantong tapluek teuh. Tahinggak-hinggak, tahila-hila, hingga teupluek kulét-kulét, darah ro laju, taklik. Nyan dum sakét. Tapi geupeugah lé malaikat Idris, lé Nabi Allah Idris, tapi keu meunan sakét, wahai malaikat, siribèe kali bak nyan sakét. Hana bahasa sang nyang jeuet lôn utarakan bak droeneuh kiban sakét, tapi nyang jeuet lôn peugambarkan bak droeneuh lagèe umpama kaméng talak kulét udép-udép. Malaikat, ka brat that. Kon meusti na contoh laén, wahai Nabi Allah? Na, wahai malaikat. Contoh laén nyang jeuet lôn peugah bak droeneuh lagèe umpama Tacok sikrek sikin nyang cukup tajam, tasie athoe teuh. Keutika tasie, ka teuhah athoe tanyoe lam ruhueng teuhah nyan tasie lom sigoe teuh. Sot. Tasie keunan lom. Ka teuhah tasie keunan lom. Hingga 70.000 goe. Kiban hi mak sakét. Seandainya tanyoe ka teusie, tasie lom sigoe teuh lam ruhueng athoe teuhah nyan. Sat, tabiet sang ka meuiek ék-ék di po. Untung sakét, meukat-kat bak laju. Tapi dipeugah lé Nabi Allah Idris, 1000 kali bak nyan, wahai malaikat, sakét that-that. Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe ban mak sakét meuninggai. Tapi meuninggai nyoe na dua, umat Nabi Muhammad na dua meuninggai. Nyang peurtama deungon meuninggai deungon cara nyang gét, lagée umpama neuleueb ôk sineuk bak umon. Nyang bagi ureuëng nyang bertakwa. Adapun bagi ureuëng pelaku maksiat nyang tuwoe dan durhaka kepada Allah, nyoe meuninggai ureuëng nyan lagée umpama ija tati ateueh kawan duroe. Watée tarek meukumat sagoe jih tapeugah, tarek lom meukumat sagoe jih tapeugah, tarek lom meukumat, akhirnya karena kalon kumat hana lé tapeugah, tatarek jih. Teupriek-priek lah ija, meunan kira-kira roh geutanyoe teupriek dari jantung badan. Nyoe ban sakét maté mak ayah ngon Allah, karena itu beliau ni mulai itu. Suatu saat pasti kan datang, saat-saat paling menakutkan. Sang malaikat pencabut nyawa kan merenggut ruhmu dari badan. Tak seorang pun yang akan dapat menolongmu dari kematian. Juga hartamu tak akan mampu menebusmu dari kematian. Suatu saat pasti kan datang, saat-saat paling menakutkan. Sang malaikat pencabut nyawa kan merenggut ruhmu dari badan. Tak seorang pun yang akan dapat menolongmu dari kematian. Juga hartamu tak akan mampu menebusmu dari kematian. Ada dua jalan kematian, tergantung iman dan perbuatan. Ada yang bagai rambut dicabut dari ubun, itu mati orang yang takwa. Namun bagi orang yang durjana, sakit matinya amat mengerikan. Bagaikan kain sutra dicabut dari duri, ini azab Tuhan yang nyata. Suatu saat pasti kan datang. Dung, dung, dung. Saat-saat paling menakutkan. Dung, dung, dung. Sang malaikat pencabut nyawa kan merenggut ruhmu dari badan. Tak seorang pun yang akan mampu. Dung, dung, dung. Jangan lagi kata lagu gaduh, dung, dung. Menolongmu dari kematian, juga hartamu tak akan mampu menebusmu dari kematian. Nyoe ban mak sakét maté. Hana soe tulông. Maka dikheun lé Allah dalam Quran, "Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marrah." Kalian pasti akan pulang kepada Kami. Kama khalaqnakum awwala marrah, sebagaimana watée phon Lôn peugét gata sidroe watée lam kandông mak, tawoe bak Lôn singoh sidroe. Uroe nyoe taduek ramé-ramé, takhém ramé-ramé, na keuluwarga, na sahabat, na saudara, adak susah-susah di donya, na ngon teumpat tapeugah hai. Adak geulisah pih di donya, na sahabat teumpat tabagi keuluh kesah tanyoe. Adak susah-susah musibah macam-macam, na keuluwarga, paleng kureueng na tetangga teumpat tapeugah hai. Tapi teuteumé bak Allah, sidroe teuh bak soe tapeugah hai. Maka mak, inoe amal nyang saleh. Beuna aneuk nyang saleh. Maka meunyoe tanyoe meuninggai mak ka teutu'oh aneuk nyang saleh, iteu'oh kiban sakét maté. Aneuk nyang saleh mak pasti iteumanoe tanyoe bacut-bacut dan pelan-pelan. Karena gob na model-model, kadang-kadang mak maaf, na model ureueng peugah-peugah aib gob. Na kadang-kadang maaf saya tak ladôm, kadang-kadang ureueng inong na nyang na ureueng meuninggai, kadang-kadang ureueng meuninggai nyan mupok moto beukah ulèe. Beukah pruet, pruet ubé raya, macam-macam tu. Kadang-kadang lé teumanoe peugah-peugah bak gob aib jeunazah. Nyan soe nyang peugah-peugah aib jeunazah, nyan laknat lé Allah Taala. Hati-hati, boh agam boh inong, hati-hati. Ada ureueng cit peugah-peugah. Jak tanyong ladôm, na ureueng meuteumé bukok moto bunoe teumanoe lori dia, hoi, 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 kak. Hoi, hoi. Keunan. Jak kah nyan. Keunan. Hai. Deungoe-deungoe kah. Awak roh keu teumanoe jeunazah. Deungoe. Hah? Pakon? Kiban jeunazah nyan? Waduh, kiban teumanoe jeunazah nyan. Oh, iya. Pakon? Dia siram ié, dia raya tibian mata, waduh, cakap iya. Kok tak dia, peugah-peugah aib tu. Nah, kadang-kadang ureueng peugah, "Ah, jeunazah nyoe ubé raya pruet itam keudéh pruet tanyan péng BLT bilang tu." Dan bibi turun ke mati, ureueng peugah-peugah aib gob. Nyang geulaknat lé Allah Taala, soe nyang peugah-peugah aib gob. Tapi nyang teumanoe geutanyoe aneuk teuh nyang peugah aib teuh. Han, aneuk geutanyoe jaga nyoe mak teuh, hai peugah aib. Jadi jaga pada nyan, "Dek, dek." Kenapa? Ah, deungoe-deungoe awak droe keu barang teumanoe jeunazah mak awak droe nyan, nah. Ah, bang. Kiban jih mak awak droe keu meuninggai dek? Lagèe mak droe jih. Pakon, pakon lawan droe. Pakon lagèe droe jih. Aneuk geutanyoe bela tanyoe mak. Tapi nyan gob hana jipeugah-peugah aib nyoe. Mupok moto nyan baroe cukup gawat, ureueng nyan watèe teuga bak peuet TV X 2 kilo nyoe. Cukup luar. Peugah-peugah aib jeunazah. Nyang geulaknat lé Allah Taala, soe nyang peugah-peugah aib jeunazah. Alangkah bahagia mak watèe meuninggai geutanyoe aneuk teuh nyang teumanoe geutanyoe. Sidroe duek bak aki, sidroe bak teuôt, sidroe bak pieng, sidroe bak bahô. Diplè ie bacut-bacut dan pelan-pelan, diuet pelan-pelan. Karena aneuk nyang saleh, ideu'oh kiban peristiwa kematian. Maka mak ayah dirahmati Allah, abang-abang, hendaknya tanyoe beusabe dalam jamaah beuet. Dalam pengajian, supaya na teutu'oh hiroe mak dan ayah teuh.